Tini kwrak salo phungni damchisa tammani jorao Khowai thana bai khopjak Salthang Sonatola amchaio thwijaknai bithi chawi jaijor sakani kwlaiwi belai khe sak dukhu mankha khoroksa. Amchaini lukurok nugwi logi logino Khowai hor bwtharnai birindiarokno koktwma horjakha. Yagulo koktwma manwi hor bwtharnai birindiarok patimung thaio phai sokphaikha. Sak dukhu manjakno khosawi Khowai Sangkolni sakhamnogo tubujakha. Tabuk arono bo sak naijagwi tongo. Koktwma manwi thang sogwikha bini nukhungni borokrok. Tamoni bagwi thwijaknai bithi chakha, tabukso jora sawi manya kho. সামনে একটা লোক অ্যাক্সিডেন্ট করছে বাইসাইকেল, অ্যাক্সিডেন্ট করছে, তার নাম রবি দেববর্মা। রবি গৌর। রবি গৌর। বাড়ি কোনানে? বাড়ি তো নিজে অ্যাড্রেস কইতে পারে না। বাসাবাড়ি বাজারে কেন কেন। আচ্ছা, বয়স কত? বয়স 40। কিতা করে জানছি? কিছু তো ভালো যায় না, আমরা বাইসাইকেল অ্যাক্সিডেন্ট করছে, আমরা গিয়ে নিয়ে এসেছি। एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey. Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, PBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwk di. শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লঙ্কা রাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।